Ацы аз фӕндзӕм майы зынгӕ ирон поэт, тӕлмацгӕнӕг, литературон критик ӕмӕ публицист Бестауты Георгийыл цы хӕс уыдаид, 90 азы. Уый кадӕн Анахарсисы номыл республикон библиотекӕйы уагъд ӕрцыд мысӕн изӕр. Ардӕм ӕрбацыдысты поэты бинонтӕ, интеллигенцийы минӕвӕрттӕ ӕмӕ йе ввахс адӕм. Мадзалы организатортӕ ӕрӕмбырдраджыты базонгӕ кодтой поэты цард ӕмӕ сфӕлдыстадимӕ. Дыккӕгӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ бакастысты Георгийы ӕмдзӕвгӕтӕ. Профессор Плиты Гацыр та радзырдта, уый хорз зонгӕ кӕй уыд Бестауимӕ. Загъта, зӕгъгӕ, уый йӕ ӕмдзӕвгӕ дӕр фыста бирӕ рӕстӕг ӕмӕ никуы тагъд кодта уый мыхуырмӕ раттыныл, цалынмӕ дзы йӕхӕдӕг райгондӕй нӕ баззад, уӕдмӕ. Алы нацийӕн дӕр йӕхи миниуджытӕй. Мӕ ирон адӕммӕ иу принципимӕ уый йӕ раны куы нӕ уа, уӕд фӕнды хӕйрӕг фест, фӕнды хуры фырт фест, лӕг куы нӕ уай, уӕд. Мӕ Георгийы фыстытӕ иу стыр фарст, сӕйраг фарст ай у, Адӕймаг хъуамӕ уа адӕймаг. Ирон лӕг хъуамӕ уа ирон лӕг. Мӕ ирон лӕг цӕмӕйты конд у, уыдон алыгъуызӕттӕй загъта Георги йе сфӕлдыстады. Саг ирон лӕг уыди. Гуырдзиагау фӕцахуыр кӕной мӕ иронау ахӕм дӕсны лӕг суа, ирон ӕвзаджы дӕсны, уый бирӕ цӕуылдӕрты дзурӕг у. Плиты Гацыр ма радзырдта, Бестауты Георгий хайджын кӕй уыд адӕймаджы тӕхудиаджы миниуджытӕй. Ахӕм адӕймаг нӕ уыд ӕмӕ Георгийы тыххӕй хорз ныхас ма зӕгъа. Уый йе сфӕлдыстадон бынтӕ бафӕдзӕхста Нафийӕн. Уый йын сӕ йӕ амӕлӕты фӕстӕ ӕртымбыл кодта ӕмӕ рауагъта ӕртӕ тъумӕй. Ӕмӕ абон уыдон сты Ирыстоны хуыздӕр литературон бынтӕй сӕ иутӕ. Йӕ мысинӕгтӕ Бестауты Георгийы тыххӕй радзырдта культурӕйы министры хӕдивӕг Дзейранты Джульетта дӕр. Алкӕмӕндӕр мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг, абон ам чидӕриддӕр хайад райста, стыр бузныг мӕ фӕнды библиотекӕйы кусджытӕн сӕрмагондӕй. Абон ацы мадзал кӕй бацӕттӕ кодтой, уый тыххӕй. Ӕртымбыл нӕ кодтой нӕ уарзон адӕймагы публицист, поэт, ну, тӕлмацгӕнӕг, бирӕ йын бантыстис йӕ гыццыл сорды йӕ фӕлӕ уӕддӕр стыр фӕд ныууагъта Ирыстонӕн ӕмӕ йын мӕн абон мах кад кӕнӕм ӕмӕ мын стыр бузныг ӕй тыххӕй зӕгъын. Георгийы бинонтӕн ӕмӕ мадзалы организатортӕ ӕмӕ хайадисджытӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта Анахарсисы номыл библиотекӕйы хистӕр Кокойты Валерия. Бинонты номӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта Георгийы фырт Бестауты Ацӕмӕз дӕр. Тынг ӕхсызгон мӕн у, смог кӕдӕйддӕр ӕмбырд стут мӕ фыды мысӕн боны. Разӕй фылдӕр мӕ бузныг фӕнды зӕгъын организатортӕн хӕсмазал кӕй бацӕттӕ кодтат. Ӕмӕ хуыздӕр си мах нӕ рох кӕнӕм нӕ поэтты, нӕ аивад. Гацырӕн стыр бузныг, хорзӕй разырдта. Мӕ цӕрӕнымадта хӕвсы фысджытӕ куыд бирӕ уыдысты, куыд рӕсугъд уыдысты, куыд бирӕ цӕмбӕлтысти. Бестауты Георгий литературон архайд райдыдта 1905 дыккӕгӕм азы. 1954 азы журналы мыхуыр ӕрцыд йӕ фыццаг ӕмдзӕвгӕ «Тӕрккъӕвда». Георгий зындгонд у йӕ тӕлмӕцтӕ Алгузиани ӕмӕ Стайы цӕрмдарӕгӕй. Ӕрмӕст ацы дыууӕ тӕлмацы тыххӕй дӕр Георгийы ном нӕ адӕмтӕ зӕрдӕты баззайдзӕнис ӕнустӕм цӕргӕйӕ. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон.